Itinagan ti Ama. Napalabas. Nagranada Don Leon ken Hepe Salvador iti simbaan. Ket sana nagustuhan ti Don ti tenor ti panagsasaw ti pulis. Ngem di nalatan impadpadlaw ti nariknana. Ket pinagparang nalatan nga awan anyaman na ti imbaga ken kuwana ni Hepe. Iti may sa agundaway. Nagsarita dagiti agasawa Leon ken Chona. May papan iti seguridad ni Monica. Kayat ni Chona ang mapanlayangan iti abroad ti anakda. Ngam nagkudkud ti Don, ket kunana adi na kayat amayadayo ken kuwana ti balasang. Kabayatan na. At adalin ni Hepe Salvador, dagiti report may papan kadagiti nagsasaruno a krimen, a napasamak iti ili ti San Bartolome. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. No ibasar ko lang kadag ito'y saan pa'y matanapanagnakan a report. Sigurado nga awan ti pagbanagan ti investigasyon mi. Iswa ka sa pulak tinapintas sa plano. Iti kasta. Nalaklaka makaduktal kami kadag iti nadadagsan nga ebidensya. Ama aramat mi kontra kadag iti maatap nga agar aramid iti iligal dito'y San Bartolome. Ni Mendez. Hello, Mendez? Hepe, adda nasarakan mi abangkay. At niya? Dahil dati agpaisong hepe. Adda kami ita dito'y nasa magkapasit ti danan. Nga agturong iti daan apantanan. Adda ka diditan dagiti kakadua kamang tisoko? Negative, hepe. Nawagan nyo idan? Wen hepe. Nasayat nga rodong kasta. Sige, umayak dita, itamat lang. Oh, agpila kayo ubing. Saan kayo nga didinuron? Alam mo, Nika, siyak matan ti mangyawat kadagiti kananda. Aginanakan balasang ko. Itay kapayla ang ama kumikom. Oh, sige nga, Rodyaya, ising. Oo, saan kayo magdidinuron, ubing? Maikan kayo amin itimakan. Ado da itoy. Ala, saan kayo magdidinuron? Naragsak dagiti ubing nga inmay dito'y simbahan. Ha? Isla. Ni. Apay na taas saan nga agkirkirin ang nakapila di may nga ubing. Ina kasarita. Ang mga numabain ang makipila ang mga laidi kanan na. Di ka di mapanigi munisipyo. Anya ka di ti mapaspasamag ken ka, Chona. Apektado ka launay kadagiti mapaspasamak dito'y San Bartolome. Rumbang laang saan ka di. Ngamin, siyak ti mayora ditoy. Iso arumbang la panunutak dagiti mapaspasamak ditoy. Tano saan? Sumardangkan! Ang mga no sa di naman laditan ti pagturungan ti saritaan ta. Masurunak laeng. Iso asumardangkan, Chona. Diyak kayatan niya agsao kapay. Adda ka di pakabigbigan iti dayto abangkay, Mendez. Negative pa, hepe. Day tala ang karton nga da iti abay na anasuratan tinakita mi. Awanin ti sabali pa. May saak a pusher. Sandak atuladen. Inawagan mi motten dagiti kakadwa akamang ti pideya, Chief. Bareng nagdama itulong da. Tapno mabigbig da ito'y abangkay. Tanupod no a pusher da ito'y. Ang mga no karaman kit dimot iti watchlist da. Sapay kumatakas tangag pa iso. Tapno makaala tayo adagos itilid, may papan iti bangkay. Kastamot ten kadagiti nagaramid kan kuana iti kastoy. Kita ang nagiti ubing apinakan. Ken inikam kadagiti adudu mga arwaten da. Napalalo tinagsak da. Wala naman, Padre. Sigurado nga aging gat dumakal da. Di dan tumalipatan ti kasta nga inaramid mo kadakwada. Padre. Agpaiso ti ibagbagakan ka. Sigurado nga agtalinaan iti isip da ti kasta na pasamak ita iti biyagda.
Ket aging nga dumakkel da. Saan da kanto malipatan? Nasaya at matnukas ta, Padre. Tano malagip dati inaramid ko kadakwada. Posible nga aramidin dan tumat iti sa bali. Day tati pagsayatan na. Sapay la kumatakas ta nga at paiso ti mapasamak, Padre. Tapno oray kas kasano. At dama ti makunak ang nagapuanak iti panagdalyasan ko dito'y lubo. Anya tinapasamak bugi. Apay ako nam nga tataga sa damag. Amo, ni Maning, natayan. Anya? Kasano ang napasamak na ita? At tanang pataykan ko na, amo. Sino tinang pataykan ko na? Tay tatisan mi pa yung amo. Nga may di klase ti pan nakapapatay na. Kasla na salvage. Anya? Kasano ko maama salvage? Kat naanad ataon ni Maning? Naitangarot ti pakaskas dawan mi, amo. Sa balit agparparit na kanyak pogi. Anya day ta, amo. Ang mga no sabsabutahin na tayo ni Dalmasio. Anya. Iso akartangan nyo sa pulen da dya tao. Ang mga no ad-adun tupay aparikot te aramidan na. No di mo pa'y malikidar. Makitang, taong gayam jay na ipadamag ang nasarakan ti bangkay na. Kaya't asawon day ta, talaga nga addan makaammo iti amin. Mabalin ka di, Jonah. Aguli magkalaing. Diyak kaya't dagita asasawan. Agyaman ka, taawan ni Monica. Tanuad da, ang mga nunangagnakan. Mamin ano nga imbagakan ka? Tanagam ti panagsasaom, Jonah. Ang mga numailawaan ka kiti, kat adda makangagkan ka. Leon, Ang mga no sikapay ti pakaigapuan ti panakaibaskag ko. Iso at tanangam titigtignay mo. Jonah! Saan akaraman iti watchlist ti pideya, tinasarakan tayo abang kay Hepe. Iso nga awan lat tatilid, maipapankin ko na. Anyan ti kastoy. Saan tayo pala nasolbar ti may papan itipan nakatay ni Mr. Lim? Ngam ita. Addamanen sa bali anas ka na solbaren tayo. Hepe Salvador? Agsasarunon ti pamapatay ang mapaspasamak ita dito'y San Bartolome. Hepe, ang mga no damot lakadag iti kakadwada iti sindikato, ti agar aramid iti kastoy. Posible day ta, Mendez. Ngam saan tayo pala nga nakasigurado. Narigat ti agi papanlatan. Tamang ano da tayong tukit diti pagbalat takan ti amin. Sa bagay makit di Hepe. Isuasaan tayo latang agsardeng. Agtignay tayo. Agimbistigar tayo. Aging ga makaala tayo iti lead. May papan kadag iti nakam-amas amapaspasamak ita dito'y San Bartolome. Nag-aawi doon, dagiti ubing apinakan kan tinulungam. Saan ta ka di pa'y nga agawid? Nasapa pa yaya ising. Kan may sa, adabiit na pa na ni Padre Simon. Kasayaatan siguro na orayin tapay ang makasubli. Sa bagay matkit di unkayam. Nadlaw mo ka di tijar ni Padre Simon. Anya ti kayat masawan yaya ising. Naidumduma ti kinatao na. Saan akas kadagiti imun una apadi. Anagbalin akura paruko dito'y San Bartolome. No paliiwan anaimbag ni Father Simon. Kasla saan agagangay laang apadi. Anya? Kastaman tinapaliiw ko kenkwana balasang ko. Da kayo kit di mat yaya. Saan ka ko mga agatap iti komporme laditan? Laglagi pa yaya. Padi day jay. Adipan ti Diyos. Iso asaan arumbang agpanunot ka iti mati kontra kankwana. Anya ti may pahi ko, Padre Simon. Nagapuak iti morgue. Hepe Salvador. Anya ti naramid mo ijay, Padre.
Napan ko kinita jay bagbagada a biktima ti salvage. Padre, saan mi pa'y anapanagnakan a biktima at talaga ti salvage dayjay? Saan pa'y analpas ti autopsy? Awan pa'y tinairwar a report. Hepe, Saan samat anaing kalintigan at imay sa akasken ka nga adipan ti simbaan ket makibiyang itiganwat ti kapulisan. di mo kumaikan iti sabali kay papanan ti inaramid ko. Hepe, kas adipan ti Diyos. Biyang ko nga isalbar dagiti mayaw awanan iti nalintag adana. Kas pulis met akas kanyak. Biyang kumet asalwadan ti kinalintag ti bagbagam adana. Pagrebengak a pagtalinaed ti linak ken kapya iti masakupak. Tapno agtalinaed ti talinaay. Sapila ko ma, tamatungpal mo na itangay bagam, Hepe. Anya. Surutan tayo kumatilintag, Hepe. Ket sapay la ko ma, tasaan ang maabuso ti takam mo, kas Hepe ti pulisya ti San Bartolome. Anya ko mati aramidog iji presinto. Saan nakarod anapan ita iji munisipyo? Gaputamad di ti marikriknak. Pagkadkadam ka diti bagbagagkan ka, Chona. Ha? Leon? Nagsimple lang mo ti bagbagag. Mapan ka iji presinto. Kat kasaritam ni Hepe Salvador. Leon? Kilgam! Bili naman imbag. Si Direm numabalin. Apay kumaa si Dirak? Si Direm may papaniti na pasamak kinimaning. Anya? Nalawag anay gagara ti pan nakapapatay ni Maning. Kat ti kayat ko, sulbaren da dagos ti may papaniti na pasamak. Anya? Isungag tignay kancho na. Ibagam kini Hepe, taagalibdak na. Piliti mamang sulbar adagos kadagiti na pasamag a krimen. Kasanunodong law. Di ka agbali na maag, Chona. Hapay, agpadlaw ka nga rod, aya? Ha? Iso di ka agbalin ako neng. Aramatem ti utek mo, Chona. Kompleto ka din dito a report. Wen, Hepe. Drug overdose tinakalanad dito nga impatay ni Mr. Lim. Day tate agpaiso, Hepe. Sa bagay, maysa ni Mr. Lim kadagiti adda iti watchlist ti PDEA. Pudno day ta, Hepe. Ngam di bangkay anasarakan. Awan iti drug list. Iso na laang tamadlaw anaparigat iti hosto. Nagalutan dagiti saka ken ima na. Santo na busalan pay. Asino nga ta talaga dayjay? Adda nga ta pa kay naigan na iti sindikato asapsapulen tayo dito San Bartolome. Hepe. Ado tinas ka na doktalen tayo. Isuadyak kayat nagliway tayo. P.O. Mendez. Kanayon na nakasagana kami, Hepe. Nasayat. Talaga kas tatirumbang nga ramidan tayo. Nasken na kanayon anaalibtak tayo. Papa, kunak no adda dito ni Mama. Rimwar ni Mamam, iha. Amo matenti inati ili. Ado dagiti nas kanya ramidan na. Tapno may patungpal na ti pagrebengan na. Papa, Makumikom unay ti inam. Iso nga oray no saan na mapanidya munisipyo. At damat lata dagiti nas kanya si kaswan na. Apay, iha. madandanagan ak ngamin, Papa. Anya ti kahit masuwen. Kaano lang ti dandanipan na kaisagmak ni Mama? Di kay kadi agamak? Kinapudno na. Madandanagan ak mat, iha. Diyak kaya tamay sagmak tinam. Kinapudno na. Kaya't kumat alapdan. Kunanaasan ko kano atob nga rin iti panangipatungpal na iti pagrebengan na.
Iso pinalupusak. Ngam di kagdanag iha. Patsyak nga agan na tinam. Kanamok, isakit dagiti umili ti inam. Gaputan na pintas, tilidirato na dito'y ili tayo. No may papan iti napasama kada kayo iti kalabas. Ladingitak nga ibaga, Mayora. Ngam awan pa lang tinaamuan mi, may papan iti suspek. Hepe Salvador. Ngam saan kami ngagsardeng, Mayora. Araramidan mi ti amin. Tapno maduktalan mi no asino ti responsable. Kano anya talaga ti motibo na. Saan lamay papan iti dayta ti gagaraken ka, Hepe? Ha? Iti naglabas a sumagmamanungal daw. Nagsasarunod agiti nakabutbut nga pagteng dito'y ili ti San Bartolome. Mayora. Saan na mailibak anang ipaayday ta iti alimuteng kadagiti umili. Kat dayta ti makagapo, no apay nga daak ita ditoy. Anya ti kayat mo nga ibaga, Mayora Rogante. Apay akasla awan mat, ti maar-aramidan nyo. Ha? Pagbalbalinan da kayon samot ten akuneng, dagiti managdakdakes. Mayora. Isu nga ibagamlaangan kanyak, Hepe. Di mon samot kabailan nga aramidan ti trabaho. Anya ti pagbanagan ti saritaan de Hepe Salvador ken Mayora Rogante. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy tinubela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Bayat ti panangad-adal ni Hepe Salvador kadagiti nakalap da nga ebidensya. Imawag ken kuana ni P.O.1 Mendez ket impakaam muna iti opisyal nga adda nasarakan da abangkay. Dagos nga rod ang nagturong iti nasaw a lugar ti Hepe ti pulisya tapno idaulwan na dagiti tao na amang isayangkat iti investigasyon. Iti sa Valley Abangir, pinaragsakmet ni Monica dagiti ubing iti ili ti San Bartolome, babaen iti panangpakan ken panangted na kadakwada iti regalo. Kabayatan na, nagturong ni Mayora Rogante iti presinto ket kinasarita na ni Hepe Salvador. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela na paulwan. Itinagan ti Ama. Iti naglabas a sumagmamanungal daw. Nagsasarunod agiti nakabutbuteng apagteng dito'y ili ti San Bartolome. Mayora. Saan na mailibak anang ipaayday ta iti alimuteng kadagiti umili. Kat dayta ti makagapuno apay nga daak ita ditoy, Hepe. Anya ti kayat mo nga ibaga, Mayora Rogante. Apay akasla awan met ti maar-aramidan nyo. Ha? Pagbalbalinen da kayon samot ten akuneng dagiti managdakdakes. Mayora. Iso nga ibagamlaangan kanyak, Hepe. Timon samot kabailan nga aramidan ti trabahom. Ha? Amangan no kasapulanan na masukatan ka, kas Hepe dito'y San Bartolome. Mayora. Karbangak dagki daw iti sabali nga agpaay a Hepe dito'y, no sa anak a makontento iti trabahom, Hepe. Laglagi pam kumadayta. Nadnadlaw at agtagibasitan nyo ti kabalak, Mayora Rogante. Ngam da ito'y matimakunak. Adakada kayo ti amin na karbangan. Aramidan nyo ti kayatyo. Ngam amangan no agbalatag kada kayo ti amin, no agtinag ti kwenta. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Hepe Salvador. Amo ni mamam ti aganad. Laglagi pom dayta. Yaya ising. Oray pa'y kasano ti panagannat ti tao.
No plano da ang pagaramidan iti dakas. Mabalinlat ta. Monica, Kaday ta ti pagamamkag. Diyak kayat amay sagmak ni mama. awan ti mangayat nga isukat maisagmak balasang ko. Isuasaan ka kung mga agpanunot iti kumpurmiladitan. Amang ipaikan ka iti nakaro apagdanagam. Maditikas ta, Monica. Agtalag ka iti inam. Ken agtalag ka iti Diyos. Nusak lamay sa hepe. Saan ko langan a personalan dagiti na ibaga ni Mayora. Mendez, Ang mga nukayat na tayo lang akaritan ni Mayora. Gaputaging ga ita. Awan pay lang tinaduktalan tayo. Maipapanitikin na si Asino tinangbot-botang kenkwana. kinapudno na Mendez. Awan anyaman na kanyak dagiti imbaga ni Mayora Rugante. Hepe, Saan nakapaapekto ka dagiti imbaga na? Awan na pulos tinasakit abakrang ko. nasayat no kasta, hepe. Mendez, irwar mo iti selda di nakamagtayo a pusher. Ipan mo iti interrogation room. Kasaritak manen. Kat no saan latang agsaw. Amumon ti aramidak. Ha, Urayan niya ti mapaspasamak. Nasken apagpudnwal kunday jay. Kat no saan latang agsaw. Ladingitak laangan. Talaga ang madanagan ni Monica. Ngamamok. At nagsardeng alugan iti batok ti mansyon. Inakitaan. Addan ni Ma'am Chona. Yaya isin? Ate na ti simangpet? Addan ni Mama Monica. Mapunas mat siguro ti panagdandanag mo. Makitam, kunak tumot balasang ko. Mapunasan ti panagdandanag mo. hepe. Sa dino ka di talaga ti pangipananta iti dayta apusyar. Natangken ti ulo na. Iso nga ipaay ko nga ruden ti kayat na. Ha? Anya ti kayat mo asawan, hepe? P1 Mendez, agpada ta a pulis. Hepe, Kayat ko amamuan, nukasano ti kinapudnom kanyak kas hepem. agtalag kayo kanyak, hepe. No anyaman ti aramidin nyo. Sigurado asaan ama amuan ti asino man. Nasayat no kasta. Sige, mabalinan iti dayta abanda. Isardeng mo ditan tilugan. Manipod itay simbangpet ka. Awan pa'y lating bagbagam kanyak, Chona. Ha? Anya tinapasama kitipan na kisaritam kini Hepe Salvador. Kasi ti kayat mo. Tinungpal ko. Good. Nasayaat no kasta. Kinarit ko ano di nakabaalan asulbaran dagiti mapaspasamak a krimen ditoy. Kasayaatan no kidawak laangan iti kasukat na. Apay nga impagam ti kastagan ko na. Anya ko matidakas na. Kinarit ko nga rod saan ka di. Iti kastakat masulbar na dagiti napasamak a krimen. Kang runaanan tinapasamak iti taom. Nagmanal kamatan, Chona! Ha? Saan arumbang akinarit mo nga amang nusukatam? Saan akas jay ti kayat ko apagparangem? Talaga gayam ati ka makaw-awat! Dayjay, tinira laki din ni Hepe Dayjay apusyar. Adamot gayam kinaloko nga ilimlimod ni Hepe ah. Diyak lang ninamnama akabailan ng aramidin ti kasta. Mendez, oh my God, mapantan. Hepe, sigurado ka di asaanan nga agbyag Dayjay. Sana ka maag, tapno ikakpa iti gundaway.
inibus na ti pasensyak. Oh, apa yang agisam ka, Mendez? Awan, Hepe. Alan, lumugan ta nga rodan. Tapumanaw tan iti daytoy alugar. Asino na iti yung kuyog mo dito'y simbahan, Monica? Iso dadagiti tang danak nga agpintor, padre. Kasta ka di? Daan launay ti simbaan, ta nagkupas ang tisigod a pintor na. Iso anas kan ama pintoran iti sa bali. Agpaiso day ta, Monica. Iso ang nagsapulakon iti matangdanan, padre. Agyaman naklaw na iti panangisakit mo iti simbahan, ha? Talaga ang managayat ka iti Diyos. Padre, Wan gayam. Namuam ka din ti damag nga adda kanong nakalibas a balod. anya? Dayta ti damag ita dito'y San Bartolome. Ket sigun ka ni Hepe Salvador, delikado kan napaggad ka no ti nakalibas a balod. Diyos ko. Iswa ka sa pulang tinaan anay panaganad, Monica. Narigatan. Amangan mo kilat a masalaw tayo kiti dayjay a balod. Ba't siya na nakalibas tayo jay, amo? Anya ti kayat mo, Sowen. Amangan, nuli ni Kidardan tayo jay. Anya? Kasta di atap ko, amo. Tagasano ko makalibas, di may sa abalo di jay presinto. Huwanyag paiswan niya. Iso nga oray putin nyo dahito nga ibaga, amo. Iti mabiit. Sigurado ang masarakan mo't lang ti bangkay. Ibang bagada nakalibas, abalo. Di mo kaya't akomprontarak ni Hepe. May papan iti dayjay a napasamak. Saan? Ti kayat ko. Tulungan pa'y kiti. Tapno saan niya iso ti maipit iti sitwasyon. Anya, Nalawag ka di day tangayong bagagkan ka, Chona. jak maawatan dagiti papaaramid mo kanyak, gayon. Idi ka labas, binilin na kanapan iti ayan na. Tapno ibagakkan kwa na asulbaran na dagiti krimen a mapaspasamak. Ita, sa balimot ti kayat mo aparamid kanyak. Bastag tungpal kalatan tapno nanayas ti amin, Chona. Panunutim layangan, apare ti pagsayaatan tayo daytoy ngar araminek. Hepe, saan ka kadi amadaksan iti nga to? Plano kakasarita ni Mayor Arrogante. Ha? Makikonsabo sa kankwana. Iti kasta. Sana na maidanon iti ngato ti amin. Hepe, Kontrolado ni Mayora ti amin. Rara amenda ni Mayora. Iso apat tsak a matulungan nak. kaano ka amapan iti ayan na? Itamat laeng. Nasken a makasaritak ni Mayora Arrogante. Diyos ko, unay matano kastag ayam, Monica. Wan nga no di aya ising. Nakabutbutang. Sapay la kumata masarakan matla adagos dagiti pulis dayjay abalod. Kuma, yaya. Ni Father Simon, napanan na ngay. Diya ka mo. Gam ko na nga agsubli ka no adagos. Yaya ising. Panag ko na. Kasano anak kalibas dayjay abalod? Ay na, yak amuti sawak, Monica. Yak masungbatan day ta balasang ko. Sa bagay. Talaga ang narigat a panunutan ti maipapan iti day tabanag. Ngamin, saan tayo matapulis? Tapno ammo tayo kumati sasawan tayo. Husto day ta, Monica. Isu nga aguli magtayo latan. Ninamnama kunti umay mo, Hepe Salvador. Mayora, Ita, kayat ko ang maamuan noan niya tinapasamak. Mayora. Panagkunakat ada ng tulong iti dayjay apugante. Anya, Kasta ti rumrumwar iti investigasyon. anya ti planum ita. Anya ti ganwatyo. Mayora.
Kasapulak ti tulong mo. Hepe, kontroladok ti media dito ayan tayo. Amok deta Mayora. Isuada kayo ti nasitgak. Sige, jakon pagbayagan ti saritaan ta. Bilinak dagiti kamang ti media dito'y San Bartolome. Tagtali na adlatan dito'y dayta damag. Agyaman ak Mayora. Ngam daytoy ti tandaanam, Hepe. Adda utang mo kanyak, anaimbag anakam. Katnam na maag, ano madanon ti umno akanito. Agsubad kanto. Hatan din napasama ka mo. Diyak ang mubugi. Awan pa'y mat ngamin ti awag ni Jonah. Apaya nagsinna ay ka itinaunag. Magagara na kami ng amo. Awan mo't lang ti may padamag dagiti binilin ko. Amang sapsapol ko ni Dalmasyo. Bugi. Kasi ti kaya tiyo. Nas ka na may pakninday jay. Kat no bilang ta may pakninton. Nga madapay lang naturo damang kalaban kada tayo. Sigurado nga dan sa bala kabusor tayo. Anya? Isasapay la kuma. Tamamuanan dagiti tao tayo. Sa dino ti ayan ni Dalmasyo. Diyak nakasarita ni Hepe Salvador, Monica. Apay namin, padre. Anya ti bagayo kan ko, ana? Awan matkit di. Kaya't ko lang nga makasarita. Adala dagiti banag akayat ko alawagan kang kuana. May papan ka di ka dagiti mapaspasamak dito San Bartolome? Wen, Padre Simon. iso na lang, tada ka nun napatag ngayon na si kaso na itay. Siguro, may papanday jay tinakalibas sa balod. Sapay la ko ma, tamakam magdamit lang day jay. Kat maisubli iti pagbarutan. Aghinga ita. Kaslasaan ko pa'y lang apat dyan anaglaka nakasaritak ni Mayora. May papan itikas jay aplanok. Itikas jay ajar na. Nalawag nga dakal kaluban na. Ngamnoan niya data. Isutisaan ko pa'y ngam mo. Kat iso tinaskan adok talag. Iso na lang tanaskan nga ganadak. Sana mabalin asak ti may sagmak no bilang laing taadda ti madoktalak. Delikado lakit di akalaban ti pamilya Rugante. Nang runa ni Don Leon. Uray no awan ti pamanagnak ko. Dakkel ti atap ko nga napakainaigan na iti sindikato nga agop operate dito'y San Bartolome. Iso na lang tanagrigat a panagnakan ti amin. Ti asset ko dito. Hello? Sigurado ka? No kastang rod. Siguraduan. Katiyawag mo kanyak no sa dino ti pakay delibera na. Anya tinaiyawag ni Hepe Salvador. Kagayem, di uliwayan na dinggen tituloy tinobela na pauluan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni Jun Rebotaso. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.